Tere! Selles videos vaatame, mis on sirglõik. Kõigepealt märgime paperile kaks punkti. Nüüd ühendame need kaks punkti sirge joonega. Nii saamegi sirglõigu. Tähistame sirglõigu otspunktid suurte tähtedega, näiteks A ja B. Meil on nüüd joonisel sirglõik AB. Sirglõiku võime tähistada ka ühe väikese tähega, näiteks tähega A. Nüüd nimetatakse seda lõiku sirglõikuks A. Vaatame veel erinevaid sirglõike. See on sirglõik KL, see on sirglõik B, see on sirglõik ST. Sirglõiku AB pikkust võime mõõta joonlauaga. Mõõtmise tulemus näitab, et sirglõiku AB pikkus on 7 cm. Sirglõigu KL mõõtmise tulemus näitab aga, et sirglõik KL on 55 mm pikk.